ʻIa ora na faʻahou tātou i te mahana ʻāpī, e te mau here, te mau hoa here, ʻia faʻaroʻo mai nei teie nei rātio, te reo o te tiʻaturiraʻa. E ʻia ora na atoʻa te mau feiā atoʻa i roto ānei i te ʻutuāfare, i roto ānei i te fare tāpeʻaraʻa, i roto ānei i tō ʻoutou mau pereʻoʻo atoʻa, ʻo tē faʻaroʻo atoʻa mai nei, e te mau motu ātea atoʻa, ʻia maitaʻi ia ʻoutou i te roaraʻa o teie mahana. Hou tātou haere atu ai i niʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa. E hinaʻaro nei au e nā Fredo, e rave mai tā tātou pureraʻa, hou tātou haʻamata atu ai, māuruuru. I te Atua, te Atua mana hope i te raʻi ʻo Iehova. ʻO ʻoe tō mātou Metua, tō mātou Faʻaora ia Ietu Metia. E tae noa atu i te Vārua Maitaʻi, tā mātou e haʻamāuruuru na faʻahou nei i teie hora. Nō reira i tō tātou fārerei faʻahou i teie poʻipoʻi i roto i teie faʻanahoraʻa, nō reira te reo o te tiʻaturiraʻa. ʻO tā ʻoe atoʻa e piʻi ia mātou, ʻia arataʻi ia mātou, nā roto i tō ʻoe Vārua Maitaʻi, nō te parau tā mātou e heheu, e ʻāparau i teie poʻipoʻi. ʻIa nehenehe mātou ʻia ʻite i tō ʻoe hinaʻaro i mūtaʻa ihora, i tō ʻoe hinaʻaro i teie anotau tā mātou e ora nei. E te parau nō te hoʻiraʻa mai tō mātou Faʻaora Ietu Metia. Nō reira haʻamaitaʻi rā mātou ia ʻoe, i teie hora, nō tō ʻoe maitaʻi rahi, nō tō ʻoe here. E tae noa atu i te tino maitaʻi o tā ʻoe hōroʻa mai, te maitaʻi atoʻa i roto i te feruriraʻa o tā mātou e haʻapūpū nei ia ʻoe. Mā te haʻamaitaʻi atoʻa ʻoe ia rātou tē faʻaroʻo mai ra, e tae noa atu atoʻa te parahiraʻa i te ātea ē. Mā te haʻamoʻe atoʻa, te mau rauti atoʻa i roto i tā ʻoe pū, ʻia maitaʻi mātou i roto ia ʻoe e Ietu Metia tō mātou Fatu. ʻĀmene. ʻĀmene. Hou tātou haʻamata atu ai mai te peu e niuniu tā ʻoutou. Teie ia te nūmera 49, 45, 59, e 60. E tē hinaʻaro nei au ia ʻoe taeaʻe Fredo, ʻia faʻahaʻamanaʻo mai ʻoe i tā tātou haʻapiʻiraʻa inanahi ra. Te Atua e te faufaʻa. Dieu et l'alliance. E aha teie faʻaauraʻa tā te Atua i roto i te tamariʻi ʻĪteraʻera i terā anotau e tae mai i teie mahana? ʻOia, ʻia hiʻo tātou i teie Atua, i roto i te parau te ʻōmuaraʻa, te poieteraʻa, e tāna i tuʻu mai i te taʻata i niʻa iho. E tē vai ra te faufaʻa tāna i faʻanaho i roto hoʻi iāna, te Atua e tae noa atu atoʻa i te taʻata. Tā tātou e ʻite ra i roto hoʻi i te ʻāʻamu o te mau parau atoʻa tā tātou i ʻite, i roto hoʻi i te faʻahitiraʻa hoʻi tā Nehemia e Hautua, ʻua ʻite tātou i teie nūnaʻa ʻĪteraʻera ʻo tei arataʻi tītīhia i roto i te fenua nō Papuronia, i roto rā i te taime rātou e hoʻi mai ai. E tē hoʻi faʻahou mai ra i te parau e te manaʻo atoʻa e faʻahoʻi e rātou i niʻa i terā oraraʻa arataʻihia e te parau nā te Atua. ʻO tā tātou i ʻite iho ā, nō te mea i roto i tō rātou ʻite pāpūraʻa i teie parau, ʻo tei orahia ana e tō rātou mau metua e nā mua atu. ʻO tā rātou atoʻa hinaʻaro ra e faʻaʻāpī faʻahou ai i teie parau tō rātou ʻatiraʻa e tō rātou Atua. Nō te mea ʻua motu na te reira paʻi faufaʻa i roto hoʻi i te Atua iho, e tōna nūnaʻa i roto i te arataʻi tītīraʻa. Terā rā, tē ʻite ra tātou, ʻaita rā te Atua i faʻaruʻe i teie nūnaʻa. Nō te mea nūnaʻa teie tāna i māʻiti, ʻo tāna atoʻa i parau teie te nūnaʻa tāna, noa atu ā tōna huru, nō te arataʻiraʻa. E hau atu ā ʻia nehenehe te parau nō tōna iʻoa ʻia faʻahitihia i roto i te mau vāhi atoʻa, e hau atu ā nō roto iāna e pū mai ai te parau nō te Faʻaora. E tē ʻite ra tātou i ananahi nei i roto hoʻi i tā tātou parau, e nō te haʻapāpūraʻa rātou i teie parau, nō niʻa hoʻi i teie faufaʻa, tā rātou i faʻaroʻo i te taiʻoraʻa mai, nō te mea te toru te reira o te taiʻoraʻa i mua i te nūnaʻa. E tē ʻite ra tātou, e tae noa atu ia Nehemia, e tae noa atu i teie mau taʻata arataʻi, ʻo te tārima. E ʻua turu atoʻa hoʻi rā rātou te nūnaʻa mā te parau ē, e peʻe mātou i te reira faʻanahoraʻa, nō te mea ʻua tārima roa rātou e mā te parau, e ora rātou i roto i te haʻapaʻoraʻa i te parau nā te Atua. E hau atu ā te reira faufaʻa tā te Atua. ʻUa hiʻo mai na tātou, i roto hoʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati o te manaʻo, tē nā ʻō ra paʻi i roto hoʻi te tā tātou haʻapiʻiraʻa te manaʻo nō te faufaʻa itoito. ʻO tā tātou e ʻite, faʻahoʻihia mai nei tātou i roto i te poieteraʻa. E ʻua ʻite hoʻi te nūnaʻa ʻĪteraʻera i te reira parau, nō te mea e ʻere noa nō rātou i te reira taime. ʻUa parau-ʻena-hia te reira parau, ʻua faʻahitihia te huru o te Atua, e te mau faufaʻa tāna i faʻaau, tāna atoʻa i faʻanaho, e te taʻata. E tē ʻite ra tātou i roto hoʻi i te Tenete pene 1, tō te Atua faʻanahoraʻa i te parau nō te taʻata, i tōna fāraʻa mai i roto i teie ao, e te parau atoʻa, e nā tāʻatiraʻa i roto ia rāua, e tae noa atu i te parau nō te, nāhea e parau e, te mahana haʻamoriraʻa, te reira mau mea, ʻua ʻite rātou, ʻua faʻahitihia te reira parau i mua ia rātou, e tē ʻite ra tātou te faʻanahoraʻa tā te Atua e rave, teie nei rā, nā roto rā i te parau o te auraro ʻore raʻa o te taʻata, i taua parau ra, maori rā te ture a te Atua i motu ai. Teie nei rā, noa atu ā paʻi te reira moturaʻa, tā te hara i faʻataʻa ʻē atu ra te reira ʻatiraʻa tō te taʻata i te Atua, ʻaita rā te Atua i faʻaruʻe noa aʻe i te taʻata. ʻO te taʻata teie e ātea nei i te Atua. Mea ʻo te Atua teie e faʻatupu noa nei ā teie parau, teie parau nō te faufaʻa nō te mea. E nāhea paʻi te taʻata e faʻaorahia mai te peu e ātea noa te, e vaiiho paʻi te Atua i te taʻata hara i roto i terā huru. Te Atua teie e faʻatupu noa nei ā, e tāmau noa nei, nō te mea ʻua parau tōna vaha ia Atamu rāua ʻo Eva, i muri mai hoʻi i te parau nō te hararaʻa, e nō niʻa hoʻi i terā parau fafau, te tahi o te reira o te faufaʻa tā te Atua i hōroʻa mai i roto ia rāua, e nā mua roa hoʻi i te parau nō te puʻohuraʻa ia rāua i te ʻahu, maori rā teie ʻiri o te māmoe nō te faʻaʻiteraʻa i te parau nō te faʻaoraraʻa ia rāua, e au hōʻē tūtia, e taua tūtia ra, e au tāna tamaiti i haere mai, te tahi te reira faufaʻa, faufaʻa rahi nō te ao taʻatoʻa, e ʻere nō ʻĪteraʻera anaʻe, nō te ao taʻatoʻa tā tātou i ʻite mai i roto hoʻi i te faufaʻa ʻāpī. Teie nei rā, ʻua ʻite tātou ʻua tae i te hōʻē taime nō te mea nō i poiete-noa-hia mai rā teie ao e te Atua. E te parau ra te parau ē, e au teie ao ʻia poiete faʻahou-hia, te auraʻa, e nō te ʻūʻana o te hara, e vai ra i niʻa i te fenua. E te parau ra tā tātou ʻīrava i ananahi ra i roto hoʻi i te Tenete pene 6. ʻIa hiʻo tātou i roto hoʻi i te ʻīrava, mai te ʻīrava 9 haere mai ai. Tē nā ʻō ra, tātarahapa te Atua ʻoia i hāmani i te taʻata. E ʻere nō te aha, nō te hara e ravehia ra e te taʻata. Te reira i ʻōʻōhia atu ai te Atua i te hara e ravehia ra e te taʻata i roto i tō rātou oraraʻa. Tē nā ʻō ra te Atua, ʻua tae i te taime ia Noa, nō te mea ʻo Noa anaʻe tē ʻitehia mai, e ʻāʻau parau-tiʻa, tā tātou atoʻa e faʻahohonu i teie mahana, e paraparau ia tātou i te reira tuaʻa nō Noa, tā tātou i ʻite mai. Te tahi atoʻa terā manaʻo, nō niʻa i te parau nō te faʻaauraʻa, faufaʻa paʻi i roto i te Atua e te faufaʻa o tāna i faʻaau i te taʻata. Te manaʻo e te tuahine Ana. Māuruuru maitaʻi. E tā tātou parauraʻa i ananahi ra. Māuruuru maitaʻi. E haere tātou i mua, tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie mahana piti. Tē nā ʻō ra te mau faufaʻa itoito o te ʻāʻamu. Faʻauiui. Tē faʻahiti nei te Pīpīria e hitu nā faufaʻa itoito, tumu tā te Atua i faʻaau i te tahi mau taʻata. E, ʻoia, parau riʻi mātāmua, e fāriʻi mai ai te tāpaʻo nō te aroha i tātou, e fārerei faʻahou ra i te poʻipoʻi ʻāpī. ʻOia mau, parau mau teie i roto paʻi i tā tātou tumu parau nō teie poʻipoʻi nei, maoti rā ʻo te mau faufaʻa itoito o te ʻāʻamu i tupu na, ʻere? ʻIa haere mai tātou i roto i te parau nō te oraraʻa o Atamu, tā tātou i ʻite ra i roto i te Tenete pene 1, pene 2, pene 3. Te mea noa tā i tāpeʻa mai i roto i teie nau pene e toru nei, ʻoia hoʻi te parau ia nō te poieteraʻa a te Atua i teie nei ao. Te mahana mātāmua terā te ʻohipa tāna i rave, te piti o te mahana, te toru o te mahana, te maha, te pae, e te ono, e hiʻo aʻera te Atua i te mau ʻohipa atoʻa tāna i hāmani, inaha, e mea maitaʻi roa, ʻere? ʻIa haere mai tātou i te poʻipoʻi aʻe te hitu o te mahana, e mahana te reira tā te Atua i haʻamanaʻo, nō te otiraʻa teie nei ao i te poietehia e te Atua i roto i nā mahana e ono. E ʻua faʻaea te Atua i te hitu o te mahana, i haʻapāpūraʻa i tō te ao nei ē, nā te Atua i hāmani i te mau mea atoʻa. Teie nei, ʻia haere mai tātou, tāpotopoto noa roa i roto i tā tātou manaʻo. ʻIa haere mai tātou i roto i te parau nō Noa, e ʻite ia tātou ē tē fafau mai nei te Atua ia Noa, ʻia hāmani ʻo Noa i te tahi pahī, ʻia nehenehe tō te ao nei i te reira tau ʻia faʻaorahia. Teie nei, i roto paʻi i te parau nō te faʻaoraraʻa, ʻia tūʻati paʻi tātou i te oraraʻa o Noa i terā tau, e tō tātou oraraʻa i teie mahana. E aha paʻi ia te faufaʻaraʻa o te pahī nō tātou i teie mahana? Mai te peu e mea faufaʻa te pahī, ʻia parau paʻi tātou i te parau nō te pahī. E aha paʻi ia te auraʻa te pahī tae mai i roto i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo i teie mahana? Te hōhoʻa nō te pahī, e hōhoʻa ia nō te ʻĒtārētia i teie mahana. Teie nei, ʻua tītau te Atua i te anotau ia Noa i te mau taʻata ʻia tomo i roto i te pahī, ʻoia hoʻi, ʻia tomo i roto i te ʻĒtārētia a te Atua i te reira tau, ʻia nehenehe te mau taʻata i ora ana i te reira tau, ʻia ʻite ē, ʻo vau te Atua, ʻo Iehova tōna iʻoa, ʻaita atu e Atua e au iāʻu nei, maoti rā, ʻo vau anaʻe. Teie nei, i teie mahana, tei hea te faʻanahoraʻa tā tātou e faʻanaho, ʻia nehenehe atoʻa tātou ʻia tomo i roto i te pahī ʻo tei faʻahōhoʻahia i te pahī o Noa i teie mahana? ʻO te aha ia te reira, ʻo te ʻĒtārētia ia a te Atua, tā te Atua e hinaʻaro ra i te hōroʻa mai nō tātou i teie mahana, ei rāveʻa nō te pārururaʻa ia tātou i roto i te tahi o te mau fifi e nehenehe e tae mai. ʻO te mea, i roto i te parau nō te ʻĒtārētia a te Atua, tā tātou e tīaʻi nei, ʻia hoʻi mai ʻo Ietu, e ʻia rave ʻo Ietu i te mau taʻata atoʻa e pārahi ra i roto i tāna ʻĒtārētia, nō te aratōraʻa, ʻaore rā nō te ʻāfaʻiraʻa ia rātou i te vāhi tā te Atua i faʻaineine, e i reira rātou e pārahi ai i roto i te roaraʻa 1000 matahiti. Faʻaea tōʻu manaʻo i ʻō nei, i tō ʻoe parau pauroa, nā ʻōrua paʻi ia e faʻaoti roa mai ā. Māuruuru maitaʻi Papi Willie. Haere tātou i mua, parau ia nō ʻAperahama. Nō te mea ʻo ʻAperahama, ʻua hōroʻa atoʻa te Atua hōʻē faʻaauraʻa iāna, i roto paʻi iāna e tōna hoa, ia Tara. E fānau mai ʻoia hōʻē tamariʻi. E te reira paʻi te mau faʻanahoraʻa tā te Atua e hinaʻaro e tītau mai ra ia ʻAperahama, ʻia faʻanaho maitaʻi, ʻia fānau mai teie tamaiti, ʻia nehenehe ʻōna ʻia maitaʻi atu ā i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua. E aha tō ʻoe manaʻo? ʻOia, tē taʻa ra ia tātou i roto paʻi te parau paʻi o te faufaʻa tā te Atua i tā tātou e taiʻo ra, i roto hoʻi i te parau te ʻāʻamu paʻi tā te parau a te Atua e parau ra, e tē ʻite ra tātou. Faʻatupuhia mai nei, mea nā ʻō mai ia ʻAtamu, ia Noa, e tae noa atu i teie tā ʻoe e hōroʻa mai nei, muri roa ʻAperahama, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto iho ā i te Tenete pene 12. I roto i te ʻīrava 1 tae noa atu i te ʻīrava 3. E tē nā ʻō ra, ʻua parau mai ra hoʻi ʻo Iehova ia ʻAperama, e haere ʻē mai na ʻoe mai tō fenua na, e tō fētiʻi, e te ʻutuāfare tō metua na, e i te fenua nāʻu e faʻaʻite atu ia ʻoe na. E faʻariro hoʻi au ia ʻoe ei nūnaʻa rahi. E haʻamaitaʻi au ia ʻoe, e faʻarahi atu ā vau i tō ʻoe iʻoa, ʻia riro ʻoe ei maitaʻi. ʻO tē haʻamaitaʻi ia ʻoe ra, ʻo tāʻu ia e haʻamaitaʻi. ʻO tē faʻaʻino ia ʻoe ra, ʻo tāʻu ia e faʻaʻino. Ia ʻoe hoʻi e maitaʻi ai te mau fētiʻi atoʻa o te ao nei. E tē taʻa ra ia tātou i roto i teie manaʻo, nō te mea, tē ʻite ra tātou mai ia Noa, tae mai ia ʻAperama. E taʻata teie e tē parauhia ra, e ora ra i roto i te tuhaʻa nō ʻUra. E nehenehe parau e, i ātea e parau nō te nūnaʻa o ʻĪteraʻera, ʻaita ʻo ʻĪteraʻera i te reira tahi. E tē taʻa ra ia tātou e tē piʻihia nei teie taʻata mai roto mai i teie fenua, e nehenehe parau ē, tei roto teie fenua i te haʻamoriraʻa ʻītoro. Mea, e tē ʻitehia nei teie taʻata, e taʻata ʻāʻau parautiʻa. ʻO tā te Atua i māʻiti, ʻo tā te Atua atoʻa i piʻi, mai roto mai i te reira tuhaʻa fenua, ʻia haere i niʻa i te fenua, ʻo tā te Atua e parau iāna, e haere ʻoe i reira. E tē taʻa ra ia tātou, i roto paʻi i te faufaʻa tā te Atua e fafau mai nei, e te taʻata, e tē parau ra paʻi ē, te iʻoa mātāmua ʻo ʻAperama, ʻaita ʻoia i tae atu ra i niʻa i te iʻoa ʻAperahama, e tē nā ʻō ra paʻi nei, e haere mai ʻoe i rāpae. E faʻariro ai ia ʻoe ei nūnaʻa rahi. Tēnā, te tahi terā te faufaʻa mātāmua. Tē nā ʻō ra, e haʻamaitaʻi au ia ʻoe, e faʻarahi atu ā vau i tō ʻoe iʻoa, e riro ʻoe ei maitaʻi. Tē nā ʻō ra, ʻo tē haʻamaitaʻi mai iā ʻoe ra, e haʻamaitaʻi ia. ʻO tē faʻaʻino mai ra, ʻo tē faʻaʻino iā ʻoe ra, ʻo tāʻu ia e faʻaʻino. Tē nā ʻō ra, ʻia aʻo hoʻi e maitaʻi ai te mau fētiʻi o te ao nei. E tē taʻa ra ia tātou, ʻua riro teie taʻata ʻo tē ora i roto i teie fenua, e ʻia haere mai ʻoia mai te reira fenua i roto i te fenua tā te Atua e hinaʻaro ra e piʻi iāna e haere, tē nā ʻō ra e faʻariro iā ʻoe e metua nō te ao, nō teie ao. E te auraʻa, e tē ʻite ra tātou, ʻua riro atoʻa ia te reira e faufaʻa nō Aperahama, nō te faʻatupuraʻa i te reira hinaʻaro tō te Atua. Te reira paʻi faufaʻa, teie nei ʻua ʻite hoʻi tātou i te ʻāʻamu o Aperahama. Riro mai nei ʻoia e Aperahama, e hau atu ā e nā taʻata ruhiruhia teie, i fānau mai ai rāua i te tamariʻi, nō te mea e tīaʻi noa ra rāua i teie parau ē, tē hōroʻahia mai nei, i nei riro ʻoe ei metua, ʻaita hoʻi tā rāua e tamariʻi. E tē taʻa ra ia tātou, i te manaʻo paʻi tā te Atua e faʻatupu i te reira parau, te reira paʻi faufaʻa, itoito e teie taʻata, ʻo tā tātou i ʻite, e ʻua tupu atoʻa, ʻua tae mai teie mahana. E ʻo tātou atoʻa, e ō atoʻa tātou i roto i te reira, nehenehe parau ē, i roto i te reira anaʻiraʻa o teie taʻata ʻo Aperahama, terā rā, mea nā roto rā tātou i te faʻaroʻo i roto ia Ietu Metia. E tē taʻa ra ia tātou i te faufaʻa te reira nō te reira parau, nō tātou, nō teie taʻata, nō Aperahama. E tē taʻa ra ia tātou, ʻia hiʻo mai tātou, nō te mea e haere tātou i mua i roto i tā tātou parau, te tahi manaʻo terā, e haere roa atu ai tātou i roto i te manaʻo i muri mai. Manaʻo i te ʻāpapīviri rā, te manaʻo i muri mai. Māuruuru maitaʻi e taeaʻe Peretu. Papi Willie, tē nā ʻō ra paʻi te Hepera pene 11, ʻīrava 8. Nō te faʻaroʻo i haʻapaʻo ai ʻo Aperahama, e parauhia mai ai ʻoia e haere i te hōʻē vāhi e noaʻa mai iāna, i a muri atu, e ʻaiʻa. E haere atu ra ʻoia mai te ʻite ʻore i taua fenua i haerehia e ana ra. Mai te peu paʻi ʻua faʻaue te Atua iāna e haere i terā fenua. Te auraʻa ra, e arataʻi hoʻi te Atua ia Aperahama, ʻia nehenehe ʻōna e tāpae i terā vāhi, i terā fenua, tāna hinaʻaro e tono ia Aperahama. ʻOia. I roto i te reira manaʻo, manaʻo ʻāfaro, te reira manaʻo, mai te tau mai ā tē faʻatae nei te Atua i tāna piʻiraʻa, i tāna mau tamariʻi, ʻia riro tāna mau tamariʻi ei mau tamariʻi ʻāfaʻi māramarama i roto i te tahi nūnaʻa, ʻere? ʻIa au paʻi ai terā manaʻo tā Ietu e faʻahiti ra i roto i te Ioane i te pene 14 i te ʻīrava, pene 24 i te ʻīrava 14, ʻia poro haerehia te ʻevanelia o te pātireia nei, ʻati noa aʻe teie nei ao, ʻia ʻite te mau fenua atoʻa, i reira te hopeʻaraʻa e tae mai ai. I roto i terā tau, mai tā te taeaʻe Fredo i haʻapāpū ra, i roto paʻi i te rahiraʻa o te oraraʻa, te huiraʻatira i terā tau, e ʻo teie anaʻe te taʻata parautiʻa tā te Atua e ʻite ra, i roto i teie nūnaʻa rahi. E parau ai te Atua ia Aperahama, e haere mai ʻoe i rāpae i roto i tēnā fenua tā ʻoe e ora ana. E hōroʻa atu vau i te vāhi, i reira ʻoe e pārahi ai. E ʻia nehenehe te reira nūnaʻa ʻia ʻite i tōʻu parau nā roto i tā ʻoe faʻaararaʻa. ʻEre? Teie nei, teie mahana, ʻua tītau atoʻa te Atua i tāna mau tamariʻi i teie mahana ʻo tei ʻite i teie parau, ʻia haere i rāpae au, ʻaita vāhi tā tātou e pārahi ra. Mai te peu e hiʻo noa i te tahi hiʻoraʻa. Mai te peu e tātou i teie mahana. Tei ʻō nei tātou i Tahiti nei i te pārahiraʻa i roto i teie ʻoire nō Papeʻete nei. ʻIa ʻō nō roto i te ʻoire o Faʻaʻā. Teie nei, tē piʻi ra te Atua ia tātou, ʻia aha, te tahi taime ʻia faʻaruʻe i te vāhi tei reira tātou, nō te haereraʻa i rāpae au aʻe, ʻia nehenehe te taʻata i rāpae au aʻe, ʻia ʻite ē, eʻita te taʻata e ora ʻia haʻapaʻo noa i tōna hinaʻaro, ʻia haʻapaʻo rā i te hinaʻaro o te Atua. ʻEre? E nā roto i te haʻapaʻoraʻa i te hinaʻaro o te Atua, tē vai ra te faʻanahoraʻa tā te Atua i hinaʻaro ʻia ʻite teie mau taʻata. Teie nei, nā hea teie mau taʻata e ʻite ai? Nā roto ia iā ʻoe, nā roto iāʻu, nā roto ia tātou, e nehenehe ai teie mau taʻata ʻia ʻite ē, e aha tā te Atua ʻōpuaraʻa. Mai te peu e haere mai ia tātou i mua, haere mai tātou i mua, i roto paʻi i te parau, tē vai ra paʻi te tahi parau tā te Pīpīria e hōroʻa mai ra, tē nā ʻō ra paʻi ʻō nei ē, ʻia riro paʻi ʻo ʻoe ei māramarama nō teie nei ao, e tō ʻoe huaʻai, e riro tō ʻoe huaʻai mai te one tātahi ra, e mai te fetiʻa o te raʻi. Te rahi ra o tō ʻoe ia huaʻai. iā ʻoe, mai roto mai iā ʻoe, e maitaʻi ai te mau ʻōpū o teie nei ao, ʻere? E aha paʻi ia te auraʻa o te reira parau mai roto mai iā ʻoe, e maitaʻi ai te mau ʻōpū atoʻa o teie nei ao? Tāpaʻo faʻaʻite ia terā ē, mai roto mai te oraraʻa faʻaroʻo o ʻAperahama, ʻia au ia mai terā manaʻo tā te Fredo e faʻahiti ra, mai roto mai iā ʻAperahama, e riro atoʻa tātou ei mau tamariʻi nā ʻAperahama, ʻeiaha rā e mau tamariʻi fānau pae-toto-hia. Mau tamariʻi rā, e fānauhia i te pae vārua. Nā roto iā vai? Nā roto i te Metia ra iā Ietu. E nehenehe ai tātou ʻia riro ei mau tamariʻi e fānau pae-vārua-hia, nō roto mai iā ʻĪteraʻera i teie mahana. ʻEre? Mai te peu ē, e faʻaea noa tātou i niʻa iho noa iā ʻĪteraʻera. Mai tā te tahi pae haʻapiʻi ra, ʻua hōroʻahia mai teie ture nō ʻĪteraʻera, ʻo ʻĪteraʻera anaʻe. ʻAita teie ture e hōroʻahia mai nō tātou, nō reira rātou i ʻore e tāuʻa i te parau nō te ture tā te Atua i hōroʻa mai iā Mōte ra, e tā Mōte, e au ʻia faʻaara i tō teie nei ao, i roto paʻi i te reira tau, ʻere? E mai te peu e faʻaea noa tātou i niʻa iho i te nūnaʻa ʻĪteraʻera noa i teie mahana. Eʻita ia e tano terā parau ē, mai te fetiʻa o te raʻi ra, mai te one tātahi ra te rahi. Nō te mea i roto i te nūnaʻa ʻĪteraʻera i teie mahana, i roto i te parau mau, mai te peu ē tē hape roa au, ʻua taiʻohia i roto i te nūnaʻa ʻĪteraʻera noa, ʻua noaʻahia i niʻa i te faito, piri atu i pīhaʻi i te 20 mirioni rātou rahiraʻa. Tē vai ra ia te nūmera haʻapāpūraʻa ē, tē vai ra rātou, teie tō rātou rahiraʻa i teie mahana. Teie nei, ʻia hoʻi na mai tātou i niʻa i te ʻīrava, ʻeita e nehenehe e taiʻo. Mai tā ʻoe e tāipu ra i te one i te pae tātahi i roto i tō ʻoe rima, e taiʻo ʻoe, ʻeita e haere ʻia taiʻo. Mai tā ʻoe e hiʻo ra i te rahiraʻa o te fetiʻa i te raʻi ʻia ʻanaʻana mai te pō, ʻeita atoʻa e roaʻa iā ʻoe ʻia taiʻo. ʻEre, mai te reira atoʻa te huaʻai o tō ʻoe huaʻai. Teie huaʻai, e tō ʻoe huaʻai, e riro ʻōna mai te fetiʻa i te rahi, mai te one tātahi ra, e ʻere ia teie te huaʻai pae toto. E huaʻai teie nō te pae vārua, ʻere? E nā roto anaʻe iā Ietu, e nehenehe ai tātou ʻia riro ei huaʻai nō ʻAperahama i te pae vārua. E ʻaita atu tōna e tātararaʻa, maoti rā, ʻia haere ia tātou i roto i te parau nā te Atua, e reira tātou e ʻite roa atu ai te faʻahiahiaraʻa o teie mana. Māuruuru maitaʻi, Papi Wini. Haere ia tātou i mua. ʻO Mōte e te nūnaʻa o ʻĪteraʻera. Taeaʻe Peretu. Terā tau, teie hoʻi te metua i arataʻi mai i te tamariʻi ʻĪteraʻera i terā tau. ʻUa ʻimi atoʻa ʻōna te mau rāveʻa atoʻa ʻia nehenehe teie mau tamariʻi ʻia tāpae hōʻē faito maitaʻi. E ʻia nehenehe atoʻa rātou ʻia faʻaroʻo i te mau parau atoʻa e hōroʻahia mai iā Mōte nō ʻō mai te Atua ra. ʻIa nehenehe atoʻa paʻi rātou ʻia fānaʻo i te mau faʻaueraʻa nō ʻō mai te Atua ra. E aha tō ʻoe manaʻo? ʻOia, e tē taʻa ra ia tātou i roto paʻi i te parau nō teie taʻata ʻo Mōte, i roto i tōna huru, tōna faʻaʻoromaʻi, parau mau nā mua atu, ʻua tītau te Atua iāna e haere, e parau i te iʻoa nōna i mua iā Faraō. ʻUa ʻite tātou tē vai ra te mau haʻatāpūpūraʻa, mai roto mai hoʻi iā Mōte. Tōna huru e te parau, e ʻite pāpū e haere parau. E te hōroʻa ra hoʻi te Atua i te tahi mau parau, faʻaitoitoraʻa iāna. Teie nei tei roto rātou i te mētēpara. ʻUa ʻite tātou i te hōhoʻa, e te huru teie mau tamariʻi o ʻĪteraʻera. Tō rātou ʻāʻau nehenehe e parau e ʻāʻau fāriʻi ʻore. Noa atu ā e aha te huru, te mau temeio i ravehia i ʻAifiti, i mua atoʻa iā Faraō, ʻaita roa tō rātou ʻāʻau i fati noa aʻe i te parau nō teie Atua. E tē ʻite ra tātou te Atua, i roto i te hiʻoraʻa o Mōte, tē faʻaau i teie faufaʻa. ʻIa ʻiritihia teie nūnaʻa nōna, tē parau ra te Atua nōna teie nūnaʻa, mai roto mai i te tītīraʻa, i ʻāfaʻihia i te fenua o tāna i tapu na iā ʻAperahama. Tahe noa te iū, e te meri. Teie nei rā, i roto rā i te mētēpara ʻua ʻite tātou i te huru, parau mau i roto hoʻi i te ʻīrava e hōroʻahia mai ra nō tātou. Nō tō rātou mataʻu, mataʻu nō te mea, i roto i te pene hoʻi 19, e ʻite tātou e tei reira te Atua i te pouraʻa mai i roto i te ata, i niʻa i te mouʻa Tinai, e nehenehe atoʻa hoʻi te taʻata i te reira mahana e mataʻu. Teie rā ʻo Mōte rā tei piʻihia. ʻUa ʻite tātou i te huru o teie taʻata. Nō te mea i te Atua, i roto paʻi i te ʻetaʻeta o te ʻāʻau o teie mau tamariʻi, i tō rātou huru, e nehenehe te Atua e haʻapohe ia rātou. E haʻapohe te Atua ia rātou. Pāpū rātou i te faʻaroʻo. E, i te mea, ʻaita anaʻe rātou e faʻaroʻo, e hahi ʻē rātou, nō te mea, e haʻapohe te Atua. Nō te aha, nō te hara i ravehia ra, nō tō rātou ʻetaʻeta. Mai terā huru e vai ra i roto i te anotau ia Noa. E tē taʻa ra ia tātou te fifi paʻi tā te hara e faʻatupu ra i roto i te oraraʻa o te taʻata, e tae roa i te mea e pohe roa te taʻata. Mea ʻia hiʻo anaʻe rā tātou ia Mōte, tōna huru ʻoromaʻi. ʻOromaʻi. Mai te huru o te Metia. ʻOromaʻi paʻi i roto i te fifi faʻaruruhia ra. E ʻo Mōte, ʻua ani ʻōna, i hiʻo tātou ē, ʻua ani ʻōna i te Atua. Nō te mea tō te Atua hinaʻaro ʻia haʻapohe ia te mau taʻata o te ʻore faʻaroʻo. ʻUa ani rā ʻōna i te Atua. ʻUa ani ʻōna i te Atua i te hōʻē taime e ʻiriti tōna iʻoa, mai roto i te puta ora. Tē taʻa ra ia tātou e faito ʻua tae roa Mōte nō te huru o te nūnaʻa ʻĪteraʻera, roto i tō rātou faʻaroʻo ʻore, ʻia ʻiritihia tōna iʻoa. Te auraʻa, ʻaita ʻōna e, ʻaita tāna e, ʻaita ʻōna e haʻapeʻapeʻa nō te aha. E, mai te reira atoʻa te Metia. Te Metia ʻo tē haere mai, te vāhi i te taʻahia, ia tātou haere roa mai ʻoia i roto i te reira pohe, pohe mure ʻore. E tē taʻa ra ia tātou te huru teie taʻata Mōte tāna, tā te Atua i hōroʻa i te faufaʻa paʻi, parau mau nō niʻa hoʻi i te hape. Hape ʻaita ʻo Mōte i tomo noa aʻe i roto i te fenua o tei tapuhia. ʻO tō Mōte terā hinaʻaro. Mai te mea rā, ʻua ʻite ʻo Mōte i te huru o teie Atua. I roto i tōna oraraʻa, i roto i te faʻaʻoromaʻi, i te fifi, i te faʻahaparaʻa i niʻa iāna. Te reira mau mea ʻua orahia e Mōte. Teie nei e hiʻo tātou, terā rā nō te paʻi ʻaita ʻoia i tāpae, mea ʻua ʻite rā ʻoia, i roto i te mau pāpaʻiraʻa o Vaita Vahine. ʻUa ʻite ʻoia i te ʻāʻamu, e tae roa mai i te taime, e tae mai te tamaiti a te Atua i roto i teie. ʻUa ʻite pauroa ʻoia, ʻua peni pauroahia, pāpaʻiraʻa o Vaita Vahine, ʻua hiʻo maitaʻi, ʻua mātaʻitaʻi, ʻua ʻoto ʻo Mōte i te huru o teie nūnaʻa, i roto hoʻi i te ʻetaʻeta e vai ra i roto i te mētēpara, e tō rātou ʻetaʻeta hoʻi e tae noa atu i te tuʻuraʻa i te tamaiti, i niʻa i te tātauro. Terā rā, te vāhi faufaʻa i roto paʻi i te manaʻo nō teie taʻata i roto i te faufaʻa tāna i mau, mai ʻō mai te Atua, terā ʻatiraʻa ʻoia i te Atua, ʻua ʻite ʻoia i te parau nō te hoʻiraʻa mai o Ietu. ʻUa peni pauroahia te reira hōhoʻa, ʻua hou ʻoia e piri roa i tōna mata, ʻua ʻite ʻoia i te hōʻē mahana e fārerei ʻoia i tōna Fatu. E tē taʻa ra ia tātou te hōhoʻa paʻi te hōʻē taʻata ʻia mau pāpū paʻi te faufaʻa a te Atua i hōroʻa mai. E tē ʻite ra tātou, tei tahi te reira te mau hiʻoraʻa mai iā Mōte, mai iā ʻAperahama, mai iā ʻĀtamu atoʻa. E manaʻo paʻi te taʻata i te vao, ʻĀtamu e faʻaorahia ʻoia. E faʻaorahia ʻĀtamu nō te mea, ʻua fāriʻi ʻoia i te tūtia parau mau, te tūtia o te ora muri ra o Ietu. ʻUa tiʻaturi ʻoia i roto i te parau o terā parau ē, e tae mai te huaʻai. ʻO taua huaʻai nō te ʻiriti i te taʻata i hano rāua anaʻe, nō te mau taʻata ra i faʻaroʻo i taua tamaiti ra muri ra iā Ietu, ʻo te Faʻaora tō te ao. Tā tātou atoʻa e ora nei i teie mahana. E tē ʻite ra tātou tei tahi terā te mau hiʻoraʻa i roto i te mau taʻata, i terā ra tau ʻo tei pāpū mai te hau atu tā te Atua i faʻatupu i te parau, te faufaʻa o te reira mau taʻata. ʻUa riro atoʻa te reira, nō ʻĪteraʻera i terā mahana i te faʻaroʻo ra rātou i teie mau parau, ʻua riro atoʻa nō rātou i te parau ē, e au ia rātou ʻia ora i roto i te oraraʻa tiʻa i mua i te Atua. ʻIa ʻore rātou ʻia riro mai te mau tamariʻi i muri noa mai i te tiruvi, e pohe atu ra rātou, e parau mau, nō rātou i terā mahana. Mea ʻia hiʻo ra tātou i te ʻāʻamu. ʻAita hoʻi ātea i te ʻāʻamu i teie mahana. E ʻohipa e tupu ra i teie mahana. ʻĀʻamu i muri mai nō te mea, mai tāʻu e faʻahiti ra ananahi, e taiʻo tātou i te pene 3, pene 13 i reira tātou i ʻite ai. Nō te ātea ra, te faʻahiti ra Papi Uiri nō feiā paʻi arataʻi ra i te faʻaroʻo i teie mahana. Nō rātou ʻua ātea ra, ʻo Nehemia, ʻua hoʻi ʻo Nehemia i Papuronia, ʻua ʻite rātou te ʻāmaha faʻahou ra teie nūnaʻa. ʻAita paʻi tāpeʻa i te parau tā rātou i parau. E te ʻohipa atoʻa e tupu nei i teie mahana, e vai ra ʻaita e tāpeʻa ra i te parau. Te ʻohipa tā te Atua, tā ʻoe hoʻi e tāpeʻa e nō e parau ʻoe i mua i te Atua, e fifi, te tātou e aha te ʻohipa e tupu mai i muri mai. Tei tahi te reira hiʻoraʻa i niʻa i te taʻata iā Mōte, nō te mea, roto hoʻi tā tātou ʻīrava, e te parau ra hoʻi nei, ʻo Mōte anaʻe rāua ʻo ʻĀrona ʻo tei taʻu mai i roto i te vāhi mea. ʻO Mōte rā tei haʻafātata atu i te Atua, ʻo ʻĀrona ʻua faʻaea ʻōna i te ʻōtiʻa. I niʻa i te ʻōtiʻa. Te mau feiā tahuʻa ʻaita i fāriʻihia e taʻu mai nō te aha, nō te mataʻu. ʻO te mataʻu e haʻafātata i te Atua, e tē taʻa ra ia tātou. ʻUa riʻariʻa paʻi rā. E tē taʻa ra ia tātou, ʻua piri roa Mōte i pīhaʻi iho i te Atua. Nō te mea, e taʻata teie e here rahi hia e te Atua. Noa atu tōna maʻua nā mua atu i roto i te parauparauraʻa i mua, terā ʻua faʻariro ā te Atua i te taʻata e hiʻoraʻa atoʻa nā tātou i te ao i teie mahana. Tōna huru, ʻo te huru atoʻa i te reira o te Metia, tē arataʻi i te taʻata i Tanaana, i roto i te fenua i roto i teie ao, ʻo Ietu rā tē arataʻi nei ia tātou nā roto i tōna vārua, i te Tanaana, pae ʻo vārua e vai ra i niʻa i te raʻi. Te manaʻo nō niʻa i teie parau nō Mōte. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Fred. Haere faʻahou tātou i mua. Teie paʻi parau nō te Phinea, ʻo vai terā Phinehata ra? ʻOia. Phinehata. I roto i te Nūmera, te pene 25, ʻīrava 10 e te 13. Tē nā ʻō ra paʻi te taiʻoraʻa o teie ʻīrava. ʻUa parau mai ra Iehova ia Mōte, nā ʻō mai ra: ʻUa fāriu ʻē iho nei ʻo Phinehata ra, e ʻo Eleazara, a ʻĀrona tahuʻa ra, i tāʻu riri i te tamariʻi a ʻĪteraʻera, i te itoito nōna tāna i rave iho nei i rotopū ia rātou nōʻu nei. I ʻore i pau ai te tamariʻi a ʻĪteraʻera iāʻu i taua riri nōʻu nei, e tēnā na, e parau atu ʻoe, e parau atu iāna, inaha, ʻua hōroʻa vau i te faufaʻa hau nōna. Nōna ia, e nō tōna ra huaʻai i muri aʻe iāna ra. ʻOia te faufaʻa ra, te tōroʻa tahuʻa ra, e a muri noa atu. Nō te mea, i itoito ʻoia i tōna ra Atua, e ʻua hōpoi i te tāraʻehara nā te tamariʻi a ʻĪteraʻera. E aha tō ʻoe manaʻo i ʻō, e Papi Willie? ʻOia mau, e nehenehe paʻi ʻia parauhia i roto i teie ʻīrava 10, haʻamata mai, e tae noa atu i te ʻīrava 13, tā tātou i teie nei, i roto i te Nūmera ʻere. E hōʻē teie parau tā tātou e au ʻia manaʻonaʻo, nō te mau taʻata paʻi e ʻohipa ra i roto i te tetene. E aha paʻi te huru o te mau taʻata e ʻohipa ra i roto i te tetene, tē faʻahitihia ra te manaʻo nō Phinehata rāua ʻo Eleazara. ʻO vai teie nā tamariʻi, nā tamariʻi teie i fānauhia a ʻĀrona, ʻere? ʻIa taiʻo anaʻe mai tātou i roto i teie puta nei, e ʻite tātou ē tē vai ra te tahi mau ʻohipa ʻo tā rāua i rave hape noa, mea ʻōpuahia, e tā te Atua i faʻautuʻa ia rāua i te utuʻa poʻo piti atoʻa. Teie nei, hōʻē atoʻa ia huru e tātou i teie mahana. Tātou i teie mahana, nō te tahi pae ʻere, tē faʻariro nei te tahi pae i te ʻōroʻa, te parau nō te ʻōroʻa. Parau faufaʻa rahi te parau nō te ʻōroʻa, nō te mea, ʻia tae anaʻe i te hōʻē taime e au iho ā tā tātou mau hara ʻia tātarahia. Teie nei, e aha paʻi te huru o te faʻanahoraʻa o te ʻōroʻa tā tātou e au ʻia rave, tē rave nei te tahi pae, ʻia au i tō rātou manaʻo e te faʻatanoraʻa i te tiʻaturiraʻa tā rātou e tiʻaturi ra. Teie nei, e aha rā te mea tā tātou e au ʻia manaʻonaʻo i roto i teie tauiraʻa tā te taʻata e taui nei i teie mahana, i te faʻanahoraʻa i tō rātou hinaʻaro i roto i te mea tā te Atua i tuʻu mai. Mea fifi te parau. ʻEre? Teie nei, e aha paʻi ia tā tātou e ʻite ra i muri aʻe, i roto i te ʻīrava 12, tē nā ʻō ra paʻi ē, e tēnā na. E parau atu iāna, inaha, ʻua hōroʻa vau i te faufaʻa hau nōna. Nōna ia, e tōna ra huaʻai e a muri aʻe iāna, ʻoia te faufaʻa i te tōroʻa tahuʻa e a muri noa atu, nō te mea, i itoito ʻoia i tōna ra Atua, e ʻua hōpoi i te tāraʻehara nā te tamariʻi a ʻĪteraʻera ra. I roto i teie faʻahitiraʻa manaʻo tā tātou i teie nei i ʻō nei, e tāpaʻo faʻaʻiteraʻa te reira ia tātou i tō tātou paruparu. Mai te peu e tē paruparu ra tātou i te amoraʻa i tā tātou hopoiʻa, e au ia tātou ʻia ʻāmui atu, ʻaore rā, tauturuhia mai e tō tātou Atua, ʻere? Tauturuhia mai e tō tātou Atua i roto i te ʻohiparaʻa, i te ʻohipa tā te Atua e tītau ia tātou ʻia rave. ʻEiaha tā tātou ʻōpuaraʻa. Tā tātou ʻōpuaraʻa, e hiʻo ia tātou i niʻa iho i teie nā tamariʻi a ʻĀrona, ʻo Phinehata rāua ʻo Eleazara, e aha te ʻohipa i tupu mai ia rāua. E hōʻē atoʻa ia tātou, mai te peu ē, e haere noa tātou nā roto i tō tātou hinaʻaro, ʻa tō ʻoe taime e faʻautuʻa te Atua ia tātou, nō te mea, e ʻere te reira i te ʻōpuaraʻa nā ʻoutou, e ʻere te poheraʻa o Ietu i niʻa i te tātauro e mea pohe nō teie mau peu. Te poheraʻa o Ietu i niʻa i te tātauro, nō te faʻaoraraʻa iā ʻoe, nō te faʻaora iāʻu, nō te faʻaora i tō te ao nei. I nehenehe ai te parau nō te pupuraʻa tūtia ʻanimara ʻia faufaʻa ʻore, ʻa riro mai ai te parau nō te pupuraʻa tūtia i te tamaiti a te Atua i mea faufaʻa. ʻEre, tā tātou ia e ʻite ra, teie nei rā, ʻua tītauhia te mau taʻata atoʻa e ʻohipa ra i roto i te reira faʻanahoraʻa, ʻia riro ei feiā ʻo tei haʻamau i tō rātou tiʻaturiraʻa, i niʻa iho i te faʻanahoraʻa tā te Atua i tuʻu mai, ʻia nā ʻōhia te rave i teie peu nei. Māuruuru maitaʻi. Tē nā ʻō ra paʻi te Māteri pene 2, ʻīrava 4 e te 5. E ʻimi hoʻi ʻoe iāna mai te ʻārio ra, e ʻia pāheru ʻoe iāna mai te taoʻa hunahia ra. E ʻite ia ʻoe i te mataʻu iā Iehova, e noaʻa ia iā ʻoe te ʻite i te Atua. E māromaromaro te parau a Pīpīria. ʻOia. E hinaʻaro ra paʻi ʻoe e ʻimi i te Atua. E ui ia ʻoe ʻia pāheru mai te hōʻē puʻe, ʻia roaʻa ia ʻoe hōʻē puʻe. E roaʻa ia iā ʻoe te tahi faufaʻa maitaʻi nā ʻoe. Tē taʻa ra ia tātou terā paʻi ʻāʻamu tā Ietu i faʻatiʻa. I roto i te Faufaʻa ʻĀpī, te parau paʻi nō te hōʻē fenua ʻo tei ʻitehia e te hōʻē taʻata. E tōna faʻaʻohiparaʻa i teie fenua, e ʻua ʻere teie i te fenua nōna, e fenua rā ʻo tāna i faʻaʻohipa. E i tōna faʻaʻohiparaʻa i teie fenua, tē ʻite ra ʻōna ē, tē vai ra te tahi faufaʻa rahi i roto i teie fenua. E tē parau ra te Pīpīria ē, ʻua haere atu ra teie taʻata, ʻua haʻaputu i tāna mau faufaʻa e vai ra i roto i tōna oraraʻa, e ʻua tuʻu i niʻa i te hoʻoraʻa, e te moni ʻo tē roaʻa mai, nō te hoʻo ia i te fenua tāna i ʻite e faufaʻa tō roto. ʻEre? ʻIa ui mai tātou i roto i tō tātou oraraʻa pae vārua i teie mahana. Teie fenua tā tātou e faʻarahi nei tōna parau i teie mahana. Nā tō ʻoe mahana e tuʻu te Atua i teie fenua i te auahi. ʻEre? E aha iho rā tō ʻoe ʻāpī, tō ʻoe manaʻoraʻa ē, e hōroʻa ʻoe i tō ʻoe taʻatoʻaraʻa, nō te haʻamāuʻaraʻa nō teie fenua. ʻAita ʻoe e parau ra ē, ʻeiaha tātou e nā reira, e? Te mea, iāʻu atoʻa iho nei, e, tē ʻimi atoʻa nei tātou i te tahi mau rāveʻa. ʻIa ʻitehia mai te pāpūraʻa mau o te tiʻaraʻa o tō tātou mau metua, i niʻa i te mau fenua e fatuhia ra e rātou. Mea, ʻeiaha paʻi te reira ʻia riro ei tuhaʻa tāmau, vaiiho tāmau nā tātou e a muri noa atu. Mā te ʻore tātou e haʻamanaʻo ē, tē vai ra te hōʻē mana ʻo tei hōroʻa mai i teie fenua nō tātou, ʻoia hoʻi te Atua. ʻEiaha ia tātou e haʻamau i tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa i te fenua, e haʻamau ia tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa i te Atua, nāna i hōroʻa mai i te fenua nō tātou. E, i roto i teie ʻāʻamu nei, ʻua ʻite tātou ē, ʻua roaʻa mai teie fenua i teie taʻata, ʻo tei ʻitehia iāna teie taoʻa nei. ʻEre? E aha tōna auraʻa i roto i tō tātou oraraʻa pae vārua i teie mahana? Te mea ia o tā tātou e ʻore ra e peʻe i teie mahana, e te mea ia tā te Atua e tītau mai ra ia tātou. ʻIa nehenehe tātou ʻia faʻariro i teie puta, e te Atua teie e paraparau mai nei ia tātou pauroa te mahana. ʻAhani ʻaita teie puta, e aha tā tātou e paraparau mau i teie nūnaʻa? ʻAita ia hōʻē ʻohipa, e faʻaʻite ia ʻoe i tō ʻoe parau e tō ʻoe ʻaravihi, faʻaʻite ia ʻoe i tōʻu parau e tōʻu ʻaravihi, ʻere, faʻaʻite te tahi tōna parau e tōna ʻaravihi, e tae atu ra te tahi taime, ʻua māuʻa. ʻUa māuʻa, e pau te taime. Te mea tā te Atua e tītau mai ra ia tātou, terā ia tāʻu i faʻahaʻamanaʻo atu ia tātou i teie, ʻia whia nei ananahi ra, ʻaore te hepetoma i maʻiri aʻe nei, terā paʻi parau i roto i te ʻApotarupo i te pene 1 te ʻīrava 3. Nā ʻō ra paʻi terā parau ē, e ao tōna tō te taiʻo, tō te faʻaroʻo, e tō te haʻapaʻo i te mau parau atoʻa i pāpaʻihia i roto i teie nei puta nō te mea, ʻua fātata te tau e hope roa ai te mau ʻohipa i tupu. ʻEre? ʻUa tupu terā, ʻua tupu terā, ʻua tupu terā. Te mea noa e toe nei, maoti rā, tātou ʻo tē tuatāpapa nei i te parau nā te Atua. Te mea noa ʻo tē toe nei ia tātou, maoti rā, te tāpaʻo ia a taua mana, e? Nei tā te Pīpīria e parau ra, te tāpaʻo a te puaʻa, Te reira te taoʻa e toe nei, ʻia tae na i te reira taime, ʻua pāpū na tōna parau, e piri te ʻūputa o te aroha, e hoʻi mai tō tātou Faʻaora ʻo Ietu Metia. Nā mea noa ia e toe nei, i roto i tō tātou oraraʻa, maoti te parau nā te Atua e faʻaʻite mai ia tātou i te mau faufaʻaraʻa tā tātou e ʻite nei. Māuruuru maitaʻi Pape Willie, haere ā tātou i mua. Te parau ia nō Tāvita. Papi, e taeaʻe Ferito. ʻOia. E taʻa ra ia tātou, e ʻō nei tātou i te manaʻo, te ono atoʻa te taʻata, faʻaʻite ra tā te Atua e hōroʻa mai i te faufaʻa itoito. E niuniu ā tā tātou. ʻIa ora na. ʻIa ora na, Mami Ama. ʻIa ora na, Mami Germaine. E, tae noa atu ia ʻoe Papa Viri. E, ʻia ora. E, Alfredo. Māuruuru tō ʻoutou manaʻo iti. E parau ra te parau pāpaʻi ē, ʻia roaʻa ia ʻoe te paʻari ʻite. Hōroʻa ia ia ʻoe i te aroha i tō ʻoe, ia ʻoe iho i mua i tō ʻoe Atua. Tē nā ʻō ra paʻi ē, e taʻata ʻāpī ra, ʻua noaʻa ia te hapa maitaʻi. E paraparau noa māua i te mea i te manaʻo i te haʻapiʻiraʻa tāpati. Te parau ra paʻi o Ietu i te Mataio pene 6 ʻīrava 33. ʻO tei ʻimi i te pātireia o te Atua ra, roaʻa ia ia ʻoe te ora. Tē nā reira ra Ietu, ʻa ʻimi na te pātireia o te Atua ʻia ʻitehia ia ʻoe. ʻIta tā Papa Viri paraparau mai ra i ʻaroha ra. ʻIa ʻore na e ʻitehia ia rātou te parau mau, te parau tiʻa, nā hea ia? Ia te parau nā te Atua. Te parau ra Ioane 1 i te pene 2 ʻīrava 6 i te 17. ʻO te parau ē tē ʻati ra ʻoia iāna, e faʻaau ʻoia i tōna iho haere, mai tōna atoʻa ra haere e tae. ʻĀreʻa ʻoutou taua faʻaʻatā hinu i noaʻa ia ʻoutou na, tē vai ra ia i roto ia ʻoutou. ʻEiaha noa atu ʻoutou ʻia haʻapiʻihia mai nā vetahi ʻē ra, mai terā tā Papa Viri, parau mau ra Papa Viri, mai taua faʻaʻatā hinu ra e ʻua haʻapiʻi mai ʻoia ia ʻoutou i te mau mea atoʻa ra. E mea mau hoʻi te reira, e ʻere hoʻi te haʻavare. E mai tā te reira e haʻapiʻi mai ia ʻoutou na, e ʻati atu ā ʻoutou iāna. Terā te parau mau, Mami Ana. ʻIa ʻore terā mau taʻata i ʻati noa i roto i te Atua, nā hea e roaʻa ia rātou. Mai terā tā Papa Viri e parau ra. ʻIa hope i terā 1000 matahiti. Te taʻata pauroa te auahi. Faʻaʻite hoʻi te parau ʻApotarupo pene 21 ʻīrava 7 e te 8. Terā mau feiā, ʻia ʻore rātou ʻia tātarahapa, taʻata rātou te auahi ʻia tae te piti o te hoʻiraʻa mai teie tātou Fatu, nāna e tāmā roa. Teie nei, e aha paʻi te mea tā te taʻata e mea haʻamaoro nei? Tē ueue noa ra ʻoutou i te parau nā te Atua i roto i teie ao. Puroro noa ra tā ʻoutou parau. Nā te Hepera pene 8 ʻīrava 12 hoʻi e pāhono tōna parau, te parau ra, e aroha hoʻi au i tā rātou parau tiʻa ʻore. Te manaʻo terā o te Atua. E tō rātou ʻino, e tā rātou mau hara, e ʻore roa vau e haʻamanaʻo faʻahou atu. Terā te parau tā Hepera e parau te pene 8 ʻīrava 12. Eʻita roa atu te Atua haʻamanaʻo faʻahou tā rātou hara, eʻita roa atu, eʻita roa atu. Terā rā, fāriu. E pīrō o tō Pōrīnetia atu, ʻia tupu noa atu te pororaʻa nā Pōrīnetia, te ʻĒtārētia Mānaitu, haere faʻaroʻo, eʻita roa atu ʻoutou tātarahapa, ʻia ʻite noa atu ʻoutou. Nō te mea nā Petero hoʻi e parau, te Petero 2 pene 3 ʻīrava 9, pinepine māmā mai parau terā ʻīrava te parau nā te Atua. E ʻite te Atua e faʻaroaroa faʻahou te tau, mai terā tāʻu te tau parau ra. E nā ʻō ra, e aroha rahi rā tō te Atua i teie mau taʻata, ʻaita te Atua i hinaʻaro ʻia pohe noa, pohe noa e taʻata i teie ao. ʻIa roaʻa rā te tātarahapa. E reira noa te māmā, māuruuru. Māuruuru, māuruuru maitaʻi. Fārerei mai. Māuruuru Mami Germaine. Haere ā tātou i mua. Teie paʻi nō Tāvita. ʻOia. ʻOia. Manaʻo riʻi tōʻu niʻa hoʻi ia Finea. Fineahata. Fineahata. Nō te mea, e taʻata teie tamaiti e tahuʻa, e nō roto mai hoʻi i te ʻānaʻiraʻa a ʻĀrona, e tē taʻa ra ia tātou nō te Nō te mea ʻua parau na te Atua nā mua atu, nō te mea ʻia hiʻo tātou ia Atamu, hōʻē vahine tāna, ʻo Eva, hōroʻahia mai. E ʻua ʻite tātou e haere mai i roto i te uʻi i muri ra ia Taina, fānau mai nei tā Taina, e tae roa i te hopeʻa muri ra ia Remeha. Rameha. Rameha. Rameha, e piti tāna vahine. Mea, i te fifi paʻi i nei, i roto paʻi i te ʻāʻamu o Fineata, e nō te mea e tahuʻa teie ʻo tē pātia i te taʻata ʻĪteraʻera. Pātia i te teʻa, e tae roa atu i te vahine, nō te mea nō te aha, nō te ʻohipa faufau tei ravehia i roto iho i te nūnaʻa o ʻĪteraʻera. E tē taʻa ra ia tātou, ʻua haʻamaitaʻi te mau faʻatupu te Atua i te reira nehenehe parau faufaʻa, e ʻia tāmauhia te taʻata, e tae noa atu i tōna huaʻai i roto i te parau nō te au tahuʻaraʻa. ʻO tā tātou i ʻite i roto hoʻi i te ʻāti Revi, ʻo rātou hoʻi tē amo mai te parau nō te oraraʻa ʻāti Revi, e tē taʻa ra ia tātou. Tei te rahi ʻore. E hoʻi mai tātou ia Tavita, ʻo Tavita, i roto i te ʻīrava 8, e tē parau ra hoʻi te ʻīrava 8, e teie nei, e parau hua atu ʻoe i tāʻu tāvini ia Tavita. ʻO nā te Atua terā e parau mai ra ia Natana. Tē nā ʻō ra, nā ʻō atu, nā ʻō mai nei hoʻi, nā ʻō mai ra hoʻi te Atua Tāpaota ʻo Iehova, i rave mai na au iā ʻoe mai te fare māmoe mai ā, mai te peʻeraʻa haereraʻa a te mau māmoe, ei tāvana i niʻa iho i tōʻu nei mau taʻata ʻĪteraʻera. E tē taʻa ra ia tātou, e aha te ʻōpuaraʻa a te Atua, te faufaʻa tāna hinaʻaro ra e tā tātou e ʻite ra, nō te mea tō te Atua hinaʻaro, ʻia nehenehe ʻia patuhia te hōʻē fare. Nō te mea, e parau ra hoʻi te pāpaʻiraʻa, mai ʻAifiti mai ā, ʻaita hōʻē fare nōna. Tōna hinaʻaro ʻia pūhapa mai ʻoia i roto i tōna ʻano. Parau mau i roto i te mētēpara, e tē vai ra te tētene. Muri iho, ʻaita te tētene. Tē ō mai rātou i roto, ʻaita te faʻanahoraʻa, e tō te Atua hinaʻaro, e haere roa mai ʻōna e pūhapa i roto i tōna nūnaʻa, e fō, e hōʻē vāhi, e te reira ʻoia. Teie nei rā, ʻia hiʻo mai rā tātou, tō Tavita terā hinaʻaro. I roto paʻi i te faufaʻa tā te Atua. Mea ʻua parau ra te Atua i te pae hopeʻa, ʻia hiʻo tātou i roto hoʻi i ʻīrava 13, ʻīrava 12. Tē nā ʻō ra, ʻia hope roa hoʻi tō ʻoe puʻe mahana, ʻia taʻoto atoʻa hoʻi ʻoe i tō ʻoe puʻe metua, e faʻatiʻa au i tō ʻoe ra huaʻai i muri aʻe iā ʻoe, e nō tō ʻoe iho na ʻōpū, e nāʻu e haʻamau i tōna ra hau. Tā tātou i ʻite muri ra hoʻi te tamaiti, tā tātou i ʻite muri ra ia Toromona. E tē nā ʻō ra, nāna e faʻatiʻa i tō ʻoe fare i tōʻu nei iʻoa, e nāna e haʻamau i tōna, nāʻu e haʻamau i tōna terono ra, e tōna pātireia e a muri noa atu. E tē taʻa ra ia tātou, i roto paʻi i te taime paʻi, ʻua manaʻo Tavita, nō te mea ʻua parau ra te Atua ia Tavita, nō tō ʻoe rima viʻiviʻi, te parau te toto, ʻite te Atua i hōroʻa te reira. Tā Tavita hinaʻaro, ʻia faʻatupu ʻoia i te reira parau te faufaʻa tā te Atua hinaʻaro ra e ʻōpua e hāmani. Mea ʻaita rā te reira ʻōpuaraʻa i hōroʻahia iāna. ʻUa ʻite tātou ʻua hōroʻahia mai ra te parau faʻatiʻa, e te taʻata nāna i faʻatiʻa muri ra, ʻo tāna iho tamaiti, ʻo Toromona. E tē taʻa ra ia tātou, te tahi te reira mau hiʻoraʻa faufaʻa itoito, tā tātou i ʻite ra i roto i te ʻāʻamu, tā te Atua i faʻaue i te taʻata, tā tātou i hiʻo mai nei muri ra ia Tavita. I te mau manaʻo terā. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Fereto, Papi Willie. E aha te faufaʻa ʻāpī e faʻaʻitehia ra i roto i te Nehemia, pene 31, e te ʻīrava 31, 32. E ʻoe taiʻo mai, Papi Willie. E, Nehemia. Nehemia 31. Ieremia. Ieremia. Ieremia, ʻere Nehemia. Ieremia 31. Ok, ʻaita tātou. Ieremia 31, ʻīrava 31, tae noa atu i te 34. Ieremia 31. Mai te 31, tae atu i te ʻīrava 34. E maha tau ʻīrava ia. Alors, tē nā ʻō ra i ʻō nei, roto i te ʻīrava 31. E tē parau mai ra Iehova, inaha, tē fātata mai ra te anotau e faʻaau ai au, e te ʻutuāfare o ʻĪteraʻera, i te ʻutuāfare o Iuta, i te tahi faufaʻa ʻāpī. ʻĪrava 32, tē nā ʻō ra, ʻeiaha mai te faufaʻa tāʻu i faʻaau atu i tō rātou mau metua. I te mahana i rave atu ai au i tō rātou rima, i arataʻi mai ia rātou mai te fenua ra i ʻAifiti. E ʻua ʻino ihora taua faufaʻa nāʻu ra ia rātou, i haʻapaʻo noa ai au ia rātou mai te tāne ra, tē nā reira mai ra Iehova. ʻĪrava 33. Nā ʻō ra i roto i te ʻīrava 33 ē, teie rā te faufaʻa tāʻu e faʻaau atu i te ʻutuāfare o ʻĪteraʻera, tē nā ʻō mai ra Iehova, i oti aʻe te reira anotau, e tuʻu vau i tāʻu ture i roto ia rātou, e pāpaʻi au i te reira i roto i tō rātou ʻāʻau, e riro vau ei Atua nō rātou, e taʻata hoʻi rātou nōʻu. Faʻaea tātou nei, e tāmata tātou i te tāhuʻahuʻa i roto i teie manaʻo e 33 ā. I roto i te anotau o te Faufaʻa Tahito, nā te Atua i paraparau tāmau ia rātou mai roto mai ia Mōte, ʻaore rā mai roto mai te tahi mau faʻanahoraʻa taʻa ʻē atu, ʻia nehenehe ʻo ʻĪteraʻera i ʻite ē, teie te Atua ʻo tei tātara mai iāna mai roto mai i te tītīraʻa o tā rātou i fārerei na i ʻAifiti. Teie rā mahana, eʻita tātou e haere faʻahou i mua i te ture a te Atua e taiʻo mai tā rātou e nā reira ra i terā tau. Nā ʻō ra i roto i te ʻīrava 33 ē, teie rā te faufaʻa tāʻu e faʻaau atu i te ʻutuāfare o ʻĪteraʻera, tē nā reira mai ra Iehova. I oti aʻe i te reira anotau e tuʻu vau i tāʻu ture i hia, i roto ia rātou, e pāpaʻi atu vau i te reira i roto i tō rātou ʻāʻau, e riro vau ei Atua nō rātou, e riro hoʻi rātou ei taʻata nōʻu. Teie mahana te ture a te Atua tei hia? Tei roto i tō tātou ʻāʻau. ʻAita tātou e faufaʻa faʻahou ʻia haere e taiʻo mai te mau taʻata ʻĀti Iuta i teie mahana, ʻia haere rātou e haʻamori i te Atua, i roto atoʻa i te fare i ʻō aʻe noa mai. Tā tātou i ʻite ra, nā tā rātou i patu. Hōʻē ā faʻanahoraʻa, e te mea ʻo tei ravehia mai e tō rātou mau hui tupuna. I teie mahana, ʻua hōroʻa mai te Atua i te tahi fānaʻo nō tātou, e te fānaʻo tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou, tā te taʻata māʻohi i tuʻu i te hiti i teie mahana, teie nā taua fānaʻo ra. Teie nā taua faufaʻa ra tā te Atua, te parau a te Atua, tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou. ʻAita tātou e faufaʻa faʻahou ʻia faʻateitei i teie faufaʻa i niʻa mai tei faʻateiteihia i roto i te anotau o te Faufaʻa Tahito. E, mai te peu e rave peu tātou, ʻia ʻore anaʻe tātou te rave peu ra, e hiʻa tātou. Mai te peu rā, e vai te reira parau i roto i tō tātou ʻāʻau, eʻita ʻōna e taʻa ʻē faʻahou. Te taʻa ʻē ra ia i roto i te parau nō te rave peu ra, e te oraraʻa i roto i te oraraʻa, tāʻamuhia tātou i te parau nā te Atua, i te Atua nō te mea, nā te Atua te parau i hōroʻa mai nei nō tātou. ʻEre, te tahi manaʻo tāʻu e hinaʻaro, ʻua dépasser riʻi paha. ʻAita te toe nei ia te tahi tau miniti. I roto i te Samuera 2 te pene 7, e te ʻīrava 5, e tae atu i te ʻīrava 16. E taiʻo noa atu au i te ʻīrava 10. Samuera 2 te pene 7, e te ʻīrava 10. Tē nā ʻō ra i ʻō nei, e haʻapaʻo hoʻi au i te hōʻē vāhi nō tōʻu ra mau taʻata nō ʻĪteraʻera. E nāʻu rātou e tanu i reira. E vai mau ā rātou, e tā rātou ra vāhi mau, i tō rātou ra vāhi mau. E ʻeiaha roa ʻia haʻuti faʻahou. ʻEiaha hoʻi te taʻata haʻuti, ʻia haʻuti faʻahou ia rātou i tō rātou ra vāhi mai tei mūtaʻa iho ra. E aha te auraʻa i teie parau? ʻIa haere mai tātou i roto i te ʻōmuaraʻa o teie ʻīrava, tē nā ʻō ra, e haʻapaʻo hoʻi au i te tahi vāhi nō tōʻu ra mau taʻata nō ʻĪteraʻera. Tei hea vāhi teie e parauhia nei i ʻō nei? Tō rātou fenua tā rātou e pārahi ra i teie mahana. Mai te peu e hoʻi riʻi tātou, maʻa te miti tuahine Ana, e hoʻi riʻi tātou i muri, e haʻamanaʻo ra vau i te matahiti 1967. ʻUa faʻaroʻo tātou i te reira parau. ʻUa tiʻa mai teie pupu ʻAifiti nō te haruraʻa ia ʻĪteraʻera i roto i tō rātou rima. E ono noa mahana teie fenua i te faʻaʻohiparaʻahia e te nūnaʻa ʻĪteraʻera, i hoʻi faʻahou mai ai teie fenua ʻo ʻĪteraʻera i roto i tōna rima. E mai te reira hoʻiraʻa mai, mai te reira matahiti 67 e tae mai i teie mahana, nehenehe ia tātou e parau ē, ʻua hau te 50 matahiti teie nei, te vairaʻa o ʻĪteraʻera, teie fenua o ʻĪteraʻera i teie mahana, i roto i te rima o te taʻata ʻĪteraʻera. E tē vai nei tōna mau taeaʻe, mai roto mai teie nūnaʻa ʻāti ʻAmareta, mea, terā demi-frère tō mea, tō ʻĪteraʻera. I roto i te reira mau tamariʻi, ʻo rātou terā e pārahi ra i roto i te fenua o ʻĪteraʻera i teie mahana. E tā rātou anaʻe te fare pure i hāmanihia. Tā ʻĪteraʻera, ʻaita tā ʻĪteraʻera e fare pure ra i roto i tōna fenua. E terā ia tā tātou e manaʻonaʻo ra, mai te peu e vāvāhi ʻo ʻĪteraʻera i teie fare pure ra, e ʻere i tā rātou i roto i tō rātou fenua, ʻa e ʻere te fifi nei. ʻEre? ʻUa pou mai te peretiteni o te Hau Marite i teie hoʻi matahiti i oti aʻenei, e mai te peu ʻaita e hape ra, nō te hōroʻaraʻa, nō te haʻapāpūraʻa i te tiʻaraʻa o ʻĪteraʻera i roto i teie fenua. E nō ʻĪteraʻera iho ā teie fenua. Te haʻapāpū maitaʻi ra te peretiteni o te Hau Marite ē, nō ʻĪteraʻera iho ā teie fenua. E hoʻi teie fenua i roto i te arataʻiraʻa a te taʻata ʻĪteraʻera. E aha ia tō tātou manaʻo i roto i teie fenua o ʻĪteraʻera, tē vai ra teie fare haʻamorihia e ʻere te nūnaʻa ʻĪteraʻera, e nūnaʻa, e frère hoʻi, e demi-frère, nā reira paʻi tātou te parau. Teie parau i ʻō nei, i roto ia, ʻia taiʻo nei tātou i teie ʻīrava, tē nā ʻō ra paʻi, taiʻo atu vau i teie ʻīrava. Nā ʻō ra ē, e haʻapaʻo hoʻi au i te hōʻē vāhi nō tōʻu ra mau taʻata ʻĪteraʻera, e nāʻu rātou e tanu i reira, ʻia pohe rātou, nā te Atua rātou e tanu i ʻō nei. E vai mau atu ā rātou, e tō rātou ra vāhi mau. E ʻeiaha roa e haʻuti faʻahou ia rātou, e ʻeiaha roa te taʻata e haʻuti faʻahou ia rātou, e tae atu rātou mai te mūtaʻa iho ra. Te auraʻa, mai te peu ē ʻua pārahi ʻo ʻĪteraʻera i tōna fenua i teie mahana, te Atua terā e ara ra i tōna fenua. E tē vai ra te ʻāʻanoraʻa o teie manaʻo, nō te mea rā ʻia tae atu ra tātou i te pō hopeʻa tō tātou faʻanahoraʻa nō te poʻipoʻi. Maitaʻi e Papi Willie, tē tae atu ra tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei haʻapiʻiraʻa tāpati, nehenehe anaʻe ʻoe Fredo e pūʻohu roa mai, e oti i te pūʻohuraʻa, nā ʻoe e faʻaoti mai i tō tātou pure. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou i roto paʻi i tā tātou paraparauraʻa, tē ʻite ra tātou i roto i te parau nō te pūʻohuraʻa. E hiʻo iho ai tātou i niʻa i terā manaʻo o te parau o te faufaʻa mure. Te auraʻa, ʻaita tōna hopeʻaraʻa, terā hoʻi i roto hoʻi i te faʻahitiraʻa hoʻi o te Tenete, pene 3 ʻīrava 15. E tē ʻite ra tātou i te reira parau, e parau te reira nō tātou, nō te tautururaʻa hoʻi ia tātou, e hau atu ā nō te ʻohipa atoʻa ra tā te Atua i faʻatupu. E nā roto hoʻi i te parau nō te hara, ʻo tē tae mai, e tae atu i te hōʻē taime, e hōʻē taime, e mau ʻoia, e tāpeʻahia, e tae noa atu atoʻa i te parau e faʻahitihia ra nō te poheraʻa o Ietu. E parau mau, ʻua riro atoʻa te poheraʻa o Ietu e ʻohipa faufaʻa atoʻa nō tātou Teretitiano, nō te mea nā roto i tōna pohe, tōna tiʻafaʻahouraʻa, e nehenehe atoʻa ia tātou i te hōʻē mahana e tiʻafaʻahou mai, hoʻi anaʻe mai tō tātou Faʻaora. I roto rā i te hopeʻaraʻa o tā tātou ʻāʻamu, tē parau ra paʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa, tē parauhia ra te parau nō te haʻamoʻaraʻa, te parau nō te faʻahauraʻa, te parau atoʻa nō te faʻaueraʻa ia tātou e hau atu ā nō te haʻaparau-tiʻaraʻa i te taʻa ra ia tātou i roto hoʻi i taua parau ra. Nō te mea i roto i te parau ra paʻi o Ieremia, e haʻaputu vau i tāʻu parau i roto i tō rātou ʻāʻau, ā. Teie nei, i roto i te ʻīrava 34, tē parau ra, ʻaita rātou e haʻapiʻi faʻahou nō te aha? Nō te mea tei roto te parau nā te Atua i roto ia rātou. ʻO taua, ʻo vai taua parau ra, nō reira ʻo Ietu iho. ʻO Ietu iho te taʻata i pārahihia e te parau, e te oraraʻa, ʻia fāriʻi ʻoia ia Ietu i tōna oraraʻa, te auraʻa e tāmau noa ʻoia i te reira oraraʻa, e te Fatu i te mau mahana atoʻa, nō te mea ʻo Ietu tō tātou hiʻoraʻa i teie mahana, nō te mea e tātou e tiaʻi nei, e hau atu ā ʻo ʻoia tō tātou Faʻaora, ʻo te Faʻaora atoʻa i te mau taʻata atoʻa o teie ao, ʻia fāriʻi iāna ei Faʻaora nō rātou. E tē taʻa ra ia tātou, nō niʻa hoʻi te parau nō te haʻaparau-tiʻaraʻa, faʻahauraʻa, e te ʻōpuaraʻa, piʻiraʻa, e tae noa atu i te haʻaparau-tiʻa, nō reira, nā roto i te faʻaroʻo i roto i tō tātou Fatu Ietu Metia. I te mau manaʻo hopeʻa nō tātou i roto i teie parau, nō te faufaʻa i roto hoʻi i te ʻāʻamu tā tātou i tuatāpapa mai. Pure tātou i te Atua. Te Atua mana hope i te raʻi ʻo Iehova. Haʻamāuruuru mātou iā ʻoe i te parau nō mātou i teie poʻipoʻi, maitaʻi rahi tō ʻoe. ʻIa riro teie parau e tautururaʻa hoʻi ia mātou, e faʻatupu ia mātou, ʻia ʻite mātou i tō ʻoe hinaʻaro, e te faufaʻa nō mātou i roto i tō mātou oraraʻa, e hau atu ā, E te reira parau ʻia fārerei iā ʻoe i tō ʻoe hoʻiraʻa mai. Haʻamaitaʻi mai i tō ʻoe mau tāvini, haʻamaitaʻi ia rātou tē faʻaroʻo mai ra i roto i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene.